Donc sur le côté physique, l'équipe تاع الحراش من بداو قبل منا، ما نساوش قبل منا، donc physiquement خير منا، mais quand même on a essayé de bien jouer, de créer des occasions. On a réussi. En deuxième mi-temps, on a réussi à faire وين قلقنا المنافس شويه وقدرنا سجلنا هدف وين راطينا ثاني واحد ولا trois buts. C'est l'essentiel, c'est un bon début. ان شاء الله ما نتقلقوش برك على المجموعه، على les joueurs اللي جاو. ان شاء الله نتاقلموا بالعقل بالعقل ونسيو نعاونوا ال maximum ان شاء الله.